Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye hoódde kessú hóbor neeli aiccé. Yar baade hókumotor torfóttu 500or uore manúic ókkol dóijje dé eçé 281 zonoré eri diyé hoódde, inor babote kessú hóbor. Yar baade endilla Mog bagi ókkole añárar Arkanor mazé diyan hañsé hañsé farailla manúic ókkoloré tulí loi zai hoçé gaib gorí félai hoódde inor babote. Yar baade endilla Mog bagi ókkolor torfóttu Rohingyar hátiyar dóre party ARSA, ARSA re support no goríbolla, yar baade Mog bagire dhoilla boilla goríbar babote kessú hotá hoiyé. Te zainto sódon hoilé video gura fúniba. Aziya tarík óilde 3 tarík December 2025, aziya din óilde buidbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre maramari óiye hoódde endilla kessú social media mazé endilla ARSA ókkolor torfóttu endilla hóbora hóbori neelaiyé dé dehá zar. Toi ítara hoiyé dé motabe zibá niki ARSA r RDF hoiyóre ítara zibá niki team or nam diyé dé asé. Íbar torfóttu endilla goto haliya December macor 2 taríkor din endilla thaim binna 11 baze 20 minit óiye dé tunor mazé endilla uggúa mani operation solaiyé, yáto maramari soillé hoilé hoi faribá, operation solaiyé dé uinore ziín niki hodún Mog bagi ókkolor bútore Mog bagir member ókkole Bangladecor ókkole nicá dabai ókkolore neela gola goré duwa endilla maincór uore en hoiyóre ítara zanaiyé dé dehá zar. Tar mamala ziyán asé, yían óiye dé ziyán niki Kokodoinga hoódde yían adde, ar ziyán niki Moriyong Juri hoódde, e zaga diyan íinor mazé Mongdur uttore en hoiyóre zanaiyé ítara. Ar zibá niki ítara duní fatir dormiyanor mazé maramari soillé dé asé, mani gaza mazar nicár dabai loiyóre, Allahu alam ken ken óiye, te ítara zin hoór eriya. Te hoiyé dé motabe sair zon hañsé hañsé Mog bagir member mara giyé bóle, ar tin zon hañsé hañsé gáli óiye, ARSA r uggúa member endilla fatole mikká zokom háiye hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar zin niki ARSA Mog bagir member ókkole uániyan hodún bizara golaibolla kucíc goijjíl asé, endilla kessú sai saman ítara seng goijjé hoódde zana giyé. Te zin sai saman ókkol seng goijjé dé asé, íinor mazé endilla tinnúa hañsé hañsé automatic rifle, fúañti fúañti endilla magazine adde endilla gulir gula. Yar baade endilla fañssúa hañsé hañsé endilla musa, mani nicá dabair musa ókkol zin niki asé, buzóne bunda bañdí bañdí ítara añçadde endilla íin. Yar baade endilla mani ki dehó aró kessú endilla ítara mani dhoilla boilla sai saman ókkol faiyé, ítara mani dhoilla boilla bizarare smuggle gorédde íinor babote buzóniya. Toi yar baade ar ítara zin niki seng goijjé hoódde asé, íinor babote kessú diyan ekkán foto yó tulí diyé dé dehá giyé dé, ítara post leikké dé íinor tolottú. Yar baade endilla mani ki nohó, ARSA r zin niki uoror member ókkol, commander ókkol asé dé asé eriya buzóne, ítarar hókum motabe zin niki nicá dabair sai saman ókkol faiyé hoódde asé, íinore ítara mani tobá gorí félaibo, mani nuksan gorí félaibo, take ar zone estemal gorí no fare fán endilla ar iya hotá motabe buzá zadde. Te zin hoiyé dé asé íin ARSA r kessú supporter ókkolor torfóttu social media mazé leikké, e motabe onorare zanai di, añáttu hono kisímor sabut proof nai sai. Te yar baade endilla arekkán decór bútottu hóbor faa giyé dé yiántu goto guzori giyé dé November macor 29 taríkor din binna 9 baijjé dé tunor mazé 200 hañsé hañsé Rohingya ókkol, ziínor mazé eskulor mastor sáf ókkol, endilla farar boro ókkol, buzóniya, yar baade endilla Rohingya koumor bútore zin niki moloi toloi raffé hodún tulí diyé dé asé, endilla bútore kessú manúic ókkol giyé dé asé, endilla kessú Mog bagir member ókkol dhoilla boilla mili zuli baade endilla Mongdur mazé endilla ítara uggúa meeting goijjé, yáto mocuwara goijjé hoódde zana giyé, zin niki endilla éçe Mongdur uttore zedún fara ókkol asé eriya buzóne, endilla beca beci fara ókkol asé dé asé, ziínor mazé niki hokkán farar nam hoitó sadden hoilé, Cueza asé, buzóniya, yar baade Paunza asé, Lapaza asé, Efraimpur asé, Colekha asé, Minglaji asé, buzóniya, endilla dhoilla boilla beca beci zedún fara ókkolottu ítara dhaikké dé asé eriya buzí faijjóne. Te íin bekkúnottú mili zuli baade endilla zibá niki Mog bagir boro asé dé asé, yíanor mani Mongdur. Ei toddó mili baade ítara bekkún loiyóre endilla uggúa éçe gáñthir mazé Mog bagir ítara loi mocuwara goijjé hoódde zana giyé. Éçe Mog bagi ókkolor torfóttu hoiyé dé, tuáñra ziín niki musolman ókkol asó de asó, tuáñra zodi cántir sáñte zodi endilla zindigi guzaitto sódde hoddé hoilé eçé, te añára Mog bagiye ziyán hoidde asé yían mana foribó, yáni añára Mog bagi ókkolore tuáñrattú ellamor mazé furafuri sapot gora foribó. Yar baade endilla añára Mog bagi ókkolore tuáñrattú modot gora foribó, mili zuli ham gora foribó. Yar baade aró ziín niki tuáñra musolman ókkolor ziín niki hátiyar dóre fathi ókkol asé de asé, ítarar loiyóre tuáñrattú honó kisimor taalukat no raká foribó, buijjó niya, ítarare sapot no gora foribó. Yar baade agor zodi ítarar fathir bútore honó uggwá manúic zodi farar mazé aiccé den hoddé hoilé, yáni musolmanor hátiyar dóre fathi eriya, buijjó né? Hárattú hára endilla Mog bagi ókkolore inor babote mani information zana foribó, en hoiyóre Rohingya ókkolore Mog bagir boro ziba asé de asé, ítar torfóttu hoiyé hoddé endilla zana giyé. Yar baade endilla ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare aró eçé dhoilla bodhoilla mani Mog bagir torfóttu hotábattára hoiyé de beci asé. Te ziín mazé asanor sáñte hoitó saá den hoddé hoilé, Mog bagire sapot goron, Mog bagire modot goron, Mog bagi loi mili zuli ham goron, Rohingya koumor hátiyar dóre ziín niki asé de asé, inore taba goron, borbad goron. Te Rohingya koume Mog bagi ókkole ziín hoddé asé, ín gorér, maneró, buijjó né? Yar baade yó Mog bagi, Mog zalem ókkol ín óite Bormar hókumot ziín niki asé de asé, ítara aziyattú 70 bosór age dóra Rohingya koume wafadari gorí aiyér Mog Bormar, buijjó né? Wafadarir bodolar mazé Mog Bormaye Rohingya koumore jan loi kélaiyé de, Rohingya koumor maiyafuaindor izzot loi kélaiyé, Rohingya koumore decóttu bair gorí diyé, hók sora, rait sora gorí félaiyé. Te yar baade abbar 29 tarík baade 30 taríkor din abbar ódode Mongdur mazé endilla diyan háñse háñse fara, ziyán niki Cócong adde Leiya hoiyóre fara asé de asé. E fara iye e din yián inor mazé Novemboror 30 taríkor din, endilla dinor 12 baze 15 minit óiye de, etunor mazé Mog bagir 100 háñse háñse membor ókkol zai baade guñça fara ókkol yíanore gíri félai baade farailla zedún manúic ókkol asé de asé, ítarare farattú bair gorí félaiyé. Bair gorí baade guñça fara ókkol inor mazé Mog bagi ókkole ki sek gorór honó hóbor Rohingya ókkole hoi no fare ki sek gorór de yían. Yar baade zeén ók, te farailla manúic ókkol inore endilla farattú nelai baade oinno mikká hoçé logiyé goi hoddé zana giyé. Te ar endilla ziín niki ítara farailla manúic ókkol asé de asé, diyan háñse háñse fara ókkol inor, ítarar ziín niki egana guccí ókkol asé de asé, ítarar torfóttu kontek goríyore, ítarar loiyóre hon zagat hoçé asé de, hon hálot asé de, zainto saádde, en hoddé hoilé ítara zani no fare, en hoiyé de yó endilla kessú hóbor zana giyé. Te ar ziín niki Mog bagi ókkole farailla manúic ókkol logiyé goi de asé. Te endilla mani thándar mousumor mazé endilla ziín niki gorib gonda Rohingya ókkol, ziínor mazé guri guri fuain óite, maiyafuain óite, beraimma manúic óite, bura buri ókkol óite, dhoilla bodhoilla miyaiya zuaiya endilla hoddé zana giyé. Te háir bái, enol Mog bagi ókkolor din bodin, din bodin Rohingya koumor uore in zulum soledde endilla ya, buijjó né? Te yar baade endilla aró ekkán hóbor ódode, khususon Mongdu Busidongor mazé Mog bagi ókkolor zulum bordac gorí no fariyóre 500or uore Rohingya ókkol nizor ziín niki gór duar endilla zaga zobin son sompotti za asé eriya bisi tisi baade endilla Mog bagi ókkolore di baade endilla oinno oinno decor mazé dáibolla buli sahara loibolla zargói de endilla thaimor mazé endilla Bormar hókumotor torfóttu dóri félaiyé de. Inor babote kessú hóbor neeli aiccé. Oinno decót hon decót zadde inde onora hoi faro, Rohingya koum hon decót zadde yián. Buijjó né? Háir, eçé 500or uore ziín niki Rohingya ókkolore Bormar militarir torfóttu dóri félaiyé de asé. Inor babote kessú hóbor neeli aiccé de, already onora hoi faro, moci inor dóri zille goto Novembor macor 20 tarikor din. Ar ítara bekkúnore Bormar nevittú dóri baade endilla Akkiyafor mazé foóñsai dil. Te Akkiyafor mazé foóñsai di baade ítarare toke toke uñot kessú, uñot kessú endilla rakkíl. Mesal dóro, endilla ziyán niki Akkiyafor townor fulic stecon asé de asé, eçé 70 zon háñse háñse rakkíl. Yar baade endilla 280 zon háñse háñse, ziínor mazé maiyafuain adde guri guri fuain ókkol. Endilla Akkiyafor ziyán niki university asé de asé, yíanor mazé adde endilla ziyán niki 36 lomboror fulic stecon asé de asé, yíanor mazé miyaizuwa rakkíl. Yar baade endilla aró 250 háñse háñse Rohingya ókkolore endilla ziyán niki Akkiyafor ziyólor mazé rakkíl, endilla sira sira gorí, dhoilla bodhoilla gorí rakkíla. Buijjó né? Toi inor babote kessú hóbor neeli aiccé de hoddé hoilé goto Novembor macor 20 tarikor din 20 zon háñse háñse Rohingya morot fuain ókkol, zetarár boyos 7 bosórottú dóra dóri 12 bosóror dormiyanor mazé, ítarare military councilor torfóttu eri diyé, eri di baade ítarare abar Akkiyafor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, ziyán niki bumi fara niki hoddé, yíanor endilla faraida ókkolore gosái dil, farar ziín niki daidor ókkol asé eriya. Yar baade endilla abar goto Novembor macor 25 tarikor din endilla 45 zon hañsahasí Ruáingga morotfuain zetará niki boicé dara no giyé goi de asé, ítarare endilla kuthor mazé tuli baade ítarare endilla mani ki nohó, kuthor torfóttu endilla ziyólor hókum fúnaiyé hoódde endilla yó zana giyé. Yar baade abar Novemboror 26 tarikor din 45 hañsahasí guri fuain, buijjó né, zinor mazé 25 morotfua, 20 zon hañsahasí maiyafua, zetarár boic óilde 5 bosórottú dóriyóre endilla 12 bosóror dormiyanor mazé ítarare yó de eri diyé, boic hom de tálla buliyóre. Toi ítarare eri di baade ziyán niki akkiya fore endilla Boduppa fara hoódde, yíanor mazé endilla yíanor ziín niki farar boro asé de asé, ítarare gosái diyé. Yar baade endilla aró 19 zon hañsahasí guri fuain ókkol zetarár boic 4 bosóror lamtat, buijjó né, ítarare endilla ítarar mar fúañti aijjó foijjonto ziyólor mazé raái diyé hoódde endilla yó zana giyé. Yar baade endilla aró goto Novembor macor 27 tarikor din 64 hañsahasí maiyafuain ókkol ziín niki boicé dara no óiye de asé, ítarare kuthor mazé tuli baade ítarar uore ziyólor hókum fúnaibolla buliyóre prosesor mazé raikké hoódde endilla yó zana giyé. Yar baade endilla abar goto haliya Disembor macor 2 tarikor din endilla 280 uggwá hañsahasí Ruáingga fuain ókkol zetarár boic óilde 18 bosóror lamat, buijjó né, 18 bosóror uore óito buli ziyól dito lamat de tálla buliyóre 281 zon hañsahasí Ruáingga ókkol ítarare loi baade militeri kaunsilor torfóttu endilla ódode eçe farar ziín niki dhañi dhañor ucíri ókkol asé de asé, ítarare gosái diyé hoódde zana giyé. Ar ziín niki 280 uggwá Ruáingga fuain hoódde asé yá, ítarare endilla ziyán niki Bumi fara hoódde asé, yíanor 9 lombor blokor mazé endilla diyan hás góror mazé síra goríyóre ítarare raikké hoódde endilla zana giyé. Toi ítarar ziín niki hána fina zorurotor sai saman ókkol asé de asé, ítarar torfóttu diyé. Lekin yar baade yó ítara fuain ín beci de hísafe, 280 zonor uore de hísafe, toi ítaralla buliyóre beca beci endilla dheli zindigi guzari fare de endilla ziín niki sai saman ókkol asé de asé, endilla ín beca beci zoruri, endilla fucák óite, ítarar kombol, baluc, ceça, mocóri, dhoilla boilla ziín niki asé eriya, buijjó né, yar baade ar endilla dheli estemal goré de sai saman ar thiañ fucáró zorurot hoódde yó endilla zana giyé. Taháre ín bekkún endilla Mondu Busidongor Ruáingga ókkol eriya Mog bagir zulum bordac gorí no fari baade ítara giyé goi de, militeri kaunsilor torfóttu sual goijjé ar ódode ítara juab ín diyé de eri, buijjó né. Toi yar baade yó yar age militeri zalem ókkole zulum goijjé Ruáingga koumore, buijjó né? Toi ítara dái baade ódode ítarar ziín niki lal fuain Mog bagi ókkol asé de asé, ítara barai baraiyóre gorér zulum Ruáingga koumore, buijjó né? Moge faileyó gorér, militeri faileyó gorér. Aziya nizor decór bútore táki baade nizor Ruáingga koum ziín niki asé Bormar decítta ói baade, buijjó né? Toi añáráre hókottú mahárum gorí baade nizor decór bútore lorasora goré de ek farattú arek fara zade, ek murunittú arek muruni zade, ekkán prenittú arekkán preni zade, eçe dóul wat faile dóri dóriyoré endilla bosórottú bosór ziyól ókkol maredde yá, buijjó né? Mog zendilla Borma decítta citizen, Borma zendilla Borma decítta citizen, Ruáingga yó endilla ódode citizen. Buijjó né? Ítara citizen boni zainné, ar citizenor dhoilla gorí táki zainné, ar citizen yían hátottú no zade, keéngoillé no zade yían ítara gorí zainné, ar goréro, buijjó né? Te reke Ruáingga koume nizor nize citizen hoór Borma decítta, citizen ókkole goré de ham ziyán niki asé de asé yían Ruáingga koume no gorér. Buzí faijjó né? Aziya Ruáingga koum zodi citizen ókkole goré de ham yían zodi Ruáingga koume goittám bóli, buijjó né, nizor hókore, nizor raitore, nizor zominor, nizor farar than tákito bóliyoré, añára Ruáingga koume ziín gorí de asé, iín no goittám, buzí faijjó né? Taháre ek hale uggwá moka accíl, moka no accíl Ruáingga koumottú, lekin ehón moka asé Ruáingga koumottú, zetará especially Arkanot asé, Bangladecót asó. Buijjó né, har hotá hone hoór, buijjó né, ze hoóde asé tará uçá aró attack goré de eçe.